Lagi kau. Bang pra lah kau. Hai bubu dia kena. Lôn dah nyang bubu kena. Lôn bak bloe cét. Bang ya tak kebetulan, Bang Pra. Ilong kan kujak keunoe bak mita bahan perlengkapan untuk buka rumoh. Buka rumoh neumat eh. Nyan, wah dah keuti nong buta-buta dari bunoe. Dari bunoe kamu yang weh, wah, patah noko yang mangat yang bloe bacut yang murah. Pokoknya pun ada diskon. Oh, tinoe nyoe ahli jih, Datuk Dagang dari Malaysia. Harga-harga Malaysia ini kalau ni. Oh, bawa peudeueng na. Siapa kau? Nyoe gagang pintoe. Gagang pintoe? Berarti nyoe taboh gagang pintoe kan, Bang Pra kan? Ah, pancuri, ya, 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 pancuri rumoh, ha? Nyang punya rumoh peureulèe seumén. Barang tipa, bandum, sép bandum dari dalam. Ilong seulama musém ujeuen nyoe, jumpa karya. Abang bubung kami baca. Bujak bak geumpek ngon toke bah ka? Murah-murah nyoe. Murah-murah, diskon lom, lagi boya nyoe. Beli satu, dapat dua. Beli dua, dapat satu. Beli satu, dapat dua, beli dua, dapat satu lom. Dapat satu. Bujak, ya, ya, ya. Wah, kan. Assalamualaikum, Toke. Waalaikumsalam. Nyan, Toke. Hana jadi aku. Ya? Meureumpok bak Langkawi nyoe. Ah, ya, ya. Kiban Langkawi? Cek tahu. Kau mudik lengkap kau barang mandum inoe. Kupeugah beucit, Ron. Peue nyang peureulèe tinggai dipeugah. Nyoe Datuk dari Malaysia. Ah, nyoe Toke. Oh. Meunoe Toke kan? Ah, meunoe Toke. Ah, kamu nyoe kamu wèk-wèk lom meusaboh nyan, bak mita bahan bangunan kan. Ya. Rumoh wèk awak idéh. Jadi kan hai barang kita nyang pat nyang murah, kamu nak Toke? Betul. Ah. Pat nyang murah lain nyang mangat. Ya. Murah. Murah nyoe, meunyoe barang diantar langsung. Oh, berarti lu mudah nyoe Toke, intat langsung rumoh. Trok teumpat nyan. Hana pasal apa laén meunan. Ai, ilôn ka peue rumoh sampai sinoe ucok barang. Trok bak pipa, bak kabel bandum na sinoe. Leungkap barang. Trok bak taduek nyang WC na sinoe. Nya. Berarti bunoe Toke. Ya, ya, ya. Rumoh lôn, rumoh lôn kan, 8 kali 7. 8 kali 7. Ya. Ya. Ah, WC jih dua boh. WC dua. Oh, WC dua boh ya, WC duek, WC dong, WC. Duek nyang modern duek juga. Oh, nyang modern duek. Ah. Keumain baru boh, nyang duek, nyang duek. Ada WC. Di lagèe cèt. Cèt, cèt cukup kok ni, siap beli. Siap beli ya. Cèt nyang lain tu. Segala macam sudah ada. Segala macam je, Toke. Ya. Tapi Toke, tapi diskon kan? Oh ya, betul, betul. Kan ada yang diskon tetap na ya. Aman tham dia diskon na. Hai, meuseue tukang na inoe. Tukang na, peue tukang peureulèe droeneuh? Hai, tukang barang. Na, nyang bèk lakèe tukang soe kan. Pasti bereh inoe. Ya, ah, nyang meunan urusan droeneuh, Toke. Tukang peugah pelapor, pelapor PVC, segala macam tukang na. Nyo. Na, tenang sudah. Berarti meunoe mantong, Toke. Ngak leubeh mangat. Ya. Ilôn hana lé seumiki. Ya, rumoh lôn 7 kali 8 nyan. Ah, neukirém tukang-tukang aju bahan nyang hanset. Ah, neutuléh aju pun. Ilôn pun tinggai bayeue pang mantong. Ya, Bang Nawi. Berarti nomor ureueng padum, mantong pun tinggai nomor aja. Oh, ya, neutuléh aju Toke na. Kan lagèe Ayu Ting Ting nama palsu. Ah. Padum? 08. Ah, 08. 15. Kai lôn ada aja, uroe nyoe aju na intat Toke. Apa ni? Inoe droeneuh, inoe kadang tetrok rumoh kan peuduek. Oh, ngalah laén. Habéh-habéh ini mayong. Ya. Kemudian ni ji, nyoe ka tabloe sinoe leungkap padé, aneuk peutukah droe. Péng ditransfer tu. Meunan lôn balek meunan. Kaget meunan Pak Bos. Nyoe urusan droe. Masalah apa ni mana-mana yang betul? Harga jibayeue tu, jitransfer. Oh, benar, no? Ya. Oh, jeuet berarti lôn transfer mantong. Nyoe pane na. Ni kira nombor rekening, mak nombor nyoe, Toke. Nombor rekening tu lôn kirim WA lah. Ka, ka, Toke. Ka beres nyan. Ah, nyang meunan, Toke, terima kasih, Rina, ka neubantu lôn, berarti ka siap perlengkapan untuk bahar rumoh lôn. Ka betul. Ya. Ka jeuet nyan. Pokok jih, meunyoe na ureueng nyang peugot rumoh, bèk dua neujak di sinoe, di laju Jalan Laksamana Hayati, di depan LP. Nah, di LP, sinoe tu Jalan Laksamana Malahayati. Laju Aceh Raya. Aceh Raya, itu LP. Itu LP. Murah-murah, meriah. Meriah. Harga Malaysia, bukan jeuet meunan. Lôn ku, berarti meunyoe untuk tinoe, peugah bak ngon, dah kata Toke dia. Ai, lôn cit tinoe lebih lah keunan. Ya, berarti dia lôn peugah bak ngon, dia na ureueng-ureueng macam sampai rumah, dia peugah rumah, ya, kena yuak belanja. Ka betul. Ka, ka, ka. Ka, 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 ka. Makasih, Bro Tha, oh. Ka, ka, Toke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu beres, you know?